Хӑнасем валли ҫӑкӑр-тӑвар, юрӑ-кӗвӗ хатӗрленӗ. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен сиплевпе юсав колонийӗнче пысӑк уяв. Кунта «Аврора» реабилитаци центрӗ уҫӑлчӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Айӑпран тасалмалли пӗрремӗш центр Раҫҫейре 11 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Йӗплӗ пралук хыҫӗнче ларакансене пулӑшу паракан фонд йӗркеленипе вӗсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Шучӗпе 18-мӗшӗ халӗ Ҫӗрпӳре ӗҫлеме пуҫларӗ. Хитре ҫивитти сарнӑ вырӑн, куҫа илӗртекен хӗрлӗ-сарӑ чечексем, апатланмалли хӑтлӑ пӳлӗм. Кунта йӑлтах килти пекех. Тӳрленмелли центрта ирӗке тухиччен ҫур ҫул юлнисем тата хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартакансем лекме пултараҫҫӗ. Вӗсене нихӑшне те ӗҫрен хӑтармаҫҫӗ. Ыттисемпе пӗртанах япала ҫӗлеме ҫӳреҫҫӗ, колонири йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Чи пахи, центрта пурӑнакан пӗчченлӗхре малашлӑх пирки шухӑшлама, ирӗке тухсан мӗн ӗҫлессине палӑртма пултарни. Ҫитменнине вӗсемпе психологсем калаҫаҫҫӗ, вӗсене ирӗкри пурнӑҫа хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн тӗп тӗллев колонири ларнисене ирӗке тухма хатӗрлесе ҫак реабилитаци центрӗ вӗсене уйрӑмах пулӑшать. Килти пекех хӑйсене туйма пултараҫҫӗ. Вӗсемпе психолог ӗҫлет, 12 утӑм программа хатӗрленӗ вӗсене валли. Общежитире вӗсем 40 ҫын пурӑнаҫҫӗ. Кунта реабилитаци центрӗнче вӗсем вун ҫын анчах. Реабилитаци центрӗсен витӗмӗ пысӑк пулмалла. Айӑпшӑн явап тыттарассине пурнӑҫлакан федераци службинче ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тапхӑрта унта пурӑннӑ ҫынсем текех пӗрре те йӗркене пӑсман. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.